Սիրելի ժողովուրդ հայոց, ասիկա Մեծ Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան մայրավանքէն ներս գտնուող Սուրբ Ստեփանոսի յուշարձանն է, ուր այստեղ հաւաքուած կան Տէր Զօրէն բերուած 1.5 միլիոն նահատակներու ոսկորները։ Եկէք, սիրելիներ, ներս մտնենք եւ աղօթք ընենք։ Այսօր ապրիլ 30 է, տակաւին ապրիլեան նահատակներուն բերուած դափնեպսակներէն, ծաղկեպսակներէն մնացած են։ Այստեղ կը խորհրդանշէ Եփրատ գետը, որ մեր ժողովուրդի աղջիկները իրենք զիրենք նետեցին ջուրին մէջը։ Եւ այստեղը, սիրելիներ, ահաւասիկ տարբեր լեզուներով կը պատմէ այստեղ ջարդի մասին։ Ասոնք են, սիրելիներ, մեր 1.5 միլիոն նահատակներու մարմինները, ոսկորները, գանկերը, որոնք արդարութիւն կը պահանջեն։ Եւ ինչպէս Յայտնութիւն Յովհաննու գրքին մէջ 6-րդ գլխու 9-էն 11 համարներու մէջ կ'ըսուի, որ անոնք կ'աղաղակեն եւ կ'ըսեն. «Տէր, մինչեւ ե՞րբ մեր արեան վրէժը պիտի չլուծես»։ Եւ Տէրը կ'ըսէ. «Քիչիկ ալ սպասեցէք»։ Ահաւասիկ, այս սրբալոյսին մէջ բացուած գանկեր կան։ Հայ ժողովուրդը արդարութիւն կը պահանջէ եւ իր բռնաբարուած իրաւունքներուն վերահասկում։ Այստեղ, սիրելիներ, այնպէս ըրած են, որ հայելիի մէջէն դուք ձեզ է որ կը տեսնէք։ Քրիստոսի երկրորդ գալուստին անոնք յարութիւն պիտի առնեն եւ պիտի վերականգնուին դարձեալ։ Եւ այդ ժամանակ Տէրը իրենց արեան վրէժը պիտի լուծէ ոսոխներէն, թշնամիներէն։ In 1915, during the First World War, 1.5 million Armenians were massacred. The Armenian genocide, which was the first genocide of the 20th century, was carefully planned and systematically executed by the Turkish government. 1.5 միլիոն նահատակներու նուիրուած Have never forgotten the martyrs սրբապատկեր։ and their sacred legacy. Dispersed all over the world, they claim their human rights, recognition and compensation. Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Indeed, Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, անախտակալ եւ բարեգութ, գթա քո հառաջական սիրովդ ի հոգիս հանգուցեալ ծառայից քոց, յիշեա համայն ննջեցելոցն եւ նահատակաց ազգիս հայոց, յիշեա որ մեծի գալստեան արքայութեան քո, առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացո՛ն սուրբս քո աջակողման դասուն, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Թէեւ անոնք սրբադասուած են, սիրելիներ, բայց բոլոր մեր ննջեցեալներուն հոգիները լուսաւորէ Աստուած, յատկապէս մեր բոլոր նահատակներուն եւ վերջին հայրենական պատերազմի 2020 թուականին Արցախի մէջ զոհ գացած մեր բոլոր նահատակներուն, որոնց արդար վրէժը Աստուած պիտի հատուցանէ անպայմանօրէն, պիտի լուծելով անոնց արեան կանչը։ Հանգչէք, նահատակներ, հանգչէք։ Այսքան չարիք թէ մոռանան մեր որդիք, թող ողջ աշխարհ կարդան հայի նախատինք։ Ահա, սիրելիներ, Տէր Զօրէն բերուած աւազ է, եւ այդ աւազին վրայ դրուած են, հաւաքուած են այս մասունքները։ Օրհնեալ մնացէք, սիրելիներ, եւ մի մոռանաք երբեք, մի մոռանաք, սիրելիներ, մեր նահատակները։ Տեսէք, անոնք բաց աչքերով մեզի կը նային դեռ։ Օրհնեալ եղէք։